Good afternoon, everyone. Poila, I will be speaking in Nagamese as well as in English. Poila ami Isor ke dhanyabad di ase, aro special thanks to the chairperson for giving me this time. Aro moi respect kuribole mon thaka tu ami khan la honorable MLA sir Shri Mao Toshi, Government of Nagaland, aro etu opor te ami khan la etu resource person, special guest ahi kena thaka tu guest of honor Shri K Tongpu Jungkobi, tai jun ke bi respect di ase. And on top of that, etu Linguistic Minority Forum of Nagaland, Mr. Bishnu Bhattacharjee, chairman, as well as all the executive members of this forum, aro minority community as well as non-Naga civil society leaders, kiman aji program te ahi kena ase. On behalf of International Human Rights Council and as well as on behalf of Nagaland citizen, as a Naga, apni khan ke sob ke congratulations as well as regard di ase. Etu ami khan Bishnu sir para ami ke request korise kotha kori kena. To ami bi olop last week gao thik thaka nai, food poisoning hoi kena. To gao thik thaka nahole bi etu honor loi kena loi dise. Aro I'll be speaking on several topics. So it's an honor for me to stand on this platform. This will be my first platform to speak in front of all the non-Nagas. So moi kobole mon thaka tu unity in diversity la topic te ekta duita kobole mon ase na. Aro aji ka program kura bi apni khan more or less unity and diversity tate bi touch ase. Aro Dimapur is a beautiful place, I should say. Aro Nagaland bhitor te bi Dimapur ekta kila beautiful place ase koile tu, Naga manu hobi, non Naga manu hobi, ki ki la community jat hoile bi, sob manu etu Nagaland Dimapur pa ami khan ete pra Gateway of Nagaland kora nishina. Aji jama kori kena thaka tu, moi apni khan ke encourage koribole mon thaka tu on behalf of the International Human Rights Council, especially the youth leaders khan bishi ahi kena ase, and especially etu program bi youth conclave te focus kori kena ase. So society tu whole world te biya bi hoi ase, bhal bi hoi ase de. Aro biya hoa bi bishi hoi ase na. So society biya hoa ase kene ami khan youth khan specially ami khan ki kuribo lage bole tu ami khan para tak tu ami khan agent of change aro peacemaker kuribole koshish kuribi. Aro society te tu government ke criticize kura manu bi bishi olabo na. Hoile bi khali criticize kuri thakile bi etu bi nohobo. Aji minister sahab aise, tai khan la osor te tai khan ke appease kuro karne etu koa to kala nohoi de. Hoile moi kobole mon thaka tu society biya biya hoi kena jai ase. Hoile bi khali negative te focus nokori kena ami khan bhal banabole bi janibo lage. Kila man etia representative leaders khan bishi ahi kena ase de. Most of them are close friends and well known na. So everybody has a part and role to play. So moi kobole mon thaka tu, aro Nagaland especially unity in diversity koa nishina, ami khan ephale tu persecution bi iman nai na. Christian society hoile bi Hindu manu ke bi respect kore, Hindu manu khan hoile bi Naga manu Christian khan ke bi respect kore, and especially Muslims khan hobi na, apni khan bi Hindu khan ke bi respect kore. Moi out of topic ase hoile bi slight example moi kobole mon thaka tu, agent of change, agent of peacemaker, aro central government thik nathakile tu, policy thik nathakile tu ami khan milai kena bhal banabo koina moi kobole mon ase. Kila man West Bengal te just few weeks back etu church ekta destroy kuribole koshish korise. Etu some elements, I won't say Hindu de, Hindu para bi kura bi nohoi de, but some elements na. To enika time te ami khan respect kuribo thaka tu BJP leaders Nagaland te bi takhan bi condemnation dise. So same thing Nagaland te na, ami khan etu Spirit of Faith Church, John Roton, Pastor John Roton, who is married to a Naga, 30 years hoi jaise etia. To Nagaland te bi persecution directly indirectly hoise de. Aro 31st October 2023 pra tai Nagaland te naha tu now almost, I should say, 21 months running ase na. To tai la maiki la ama bi date 20 te last month te morise Dimapur te. Etu bi attend kuribole para nai. Chokra shadi hoa time te maiki la ama morise de. To moi kobole mon thaka de, itu example koi kena, kile example koi ase koile tu, don't take me otherwise, na. Hoile bi, enika situation hua time te manu khan tu, ami khan persecute ase, ami khan ke modot kuribi khan ahibo de. Hoile bi, unity and diversity te, na. Naga manu problem hua ase koile, Naga la interest te thik hua ase koile tu, Hindu hobi, BJP leaders hobi, nohole government te thakile bi, right thinking citizens khan tu, ami khan tu government ke bi bujabo lagibo, CM ke bi bujabo lagibo, governor ke bi bujabo lagibo, Government of India, Modi hobi, Amit Shah ke bi bujabo lagibo. Same thing, ILP la issue context te bi, ILP dala time te, Naga manu bhitor te, ekdom vocal kori kena ILP tu nadalile bhal hobo neki koi kena tate critical analysis dia tu, opinion dia tu, Mister Kahoto aru moi duijon thakise. To enika dia time te, kunba Naga manu tu ami ke bi bia paise neki misa kobo de. Hoile bi upai nai, public leader ase, ki opinion dibo lage, kobo lage na. To moi kobole mon thaka tu, tate bi ami khan non Naga human rights violation, ILP la nam para harassment korise, ILP la nam te bhoi khelaise, ILP la nam te manu khan panic hoise, to etu bi human rights violation ase to. So, upai nai kobo lagi ase, Naga manu hoile bi, Naga manu la interest jaile bi. Same thing, na. Christian manu nohoi kena Naga manu bahar te kam kora ase, dukh pa ase koile to, what I want to request all the non-Naga friends, not just linguistic minority from nohoi kena alag alag community ete bi ase, alag alag role play kori kena. Kunba RSS leaders khan bi ete ase. I really respect you all, na. To moi kobole mon thaka tu, Naga manu bahar te dukh paise, Naga manu bahar te salary karone problem hoise, Naga manu bahar te job employment bisari bole ja time te guidance lagi ase koile tu, I want you all to step forward de. Kile man step forward koile tu ami khan unity and diversity koi kena thaka tu etu ami khan tu mission fulfill hobo. Because unity and diversity la ekta different meaning tu ki ase koile tu India manu mili kena thaka sob jati na etu koribole para tu. To time lai dia ase bi biya napabi de. 5 minutes ekla loi lobo. Kile man Bible te bi likhi kena ase na. Love your neighbor koi kena Matthew chapter 22 verse 39 te clearly likhi kena ase Bible te. Love your neighbor as yourself. Jesus Christ para ami khan ke sikhai ase de. Same thing. Ami khan la Quran te bi chapter 4 verse 36 te likhi kena ase. Worship Allah and be good to parents, relatives, orphans, the needy, the near neighbor and the distant neighbor. Quran te bi likhi kena ase. Aru Bhagavad Gita te bi likhi kena ase ki ami khan impartiality hobo lage. Manu ke ekjon ekjon ke morom koribo lage. Aru sob manu ke jinda thaka manu hobi, gahori hobi, guru hobi, na, animal hobi, human being hobi, sob ke equal treat kori kena Bhagavad Gita te bi etu chapter 12 verse 13 to 14 te likhi kena ase. And that is how, if you do that, you are considered as a devotee. Etu Bhagavad Gita te likhi kena ase. Aru Sikh la community te bi likhi kena ase clearly. Etu manu ke morom koribi, aru divine light tu sob la bhitor te thaka nishina na. To we all are leaders here. Hodai tu etu program tu bar bar koribole naparibo na. Aru ILP dalchi kona apni khan non Naga khan bi panic hoi kena Naga manu ke biya pai kena, government ke biya pai kena na. Nagaland chari kena jai jabo, Naga manu ke biya paise, enka bla hatred feeling bi nathakibi na. Aru ILP dalchi koi kena bishi harassment kura ase, blackmail kura ase koile to Government of Nagaland eni bi ase, rule of law eni bi ase na. To apni khan ki koribo lage, etu to apni khan appropriate section of the law, etu government ke bi approach kurina ki koribo lage. Kile man Dimapur tu shanti hobo lage, Nagaland tu shanti hobo lage, aru ami khan sob mili kena thakibo lage de. Aru moi etia business community khan ke bi ekta appeal aru request koribo mon thaka tu, ephale business community elders khan bishi ahi kena ase. Ekta Nagaland te etu publicly kun bi etu kora ase pare, nokora ase pare na. Hoile bi ekta problem ki face ase koile tu working class around 30 to 40,000 nishina ase Nagaland te. Aru moi honorable MLA ke bi request koribo mon thaka tu, Government of Nagaland para bi, please don't mind de when I say these things and don't get me offended. To working class 30 to 40,000 thaka bhitor te, etu salary la problem thaka tu, especially etu salesman hobi ki ki hobi, kunba khan tu tangka 4000, 5000, 5000 pai na. To etu khan tu tai khan rent lagabo na, na tai khan na etu gas kinibo na electric bill dalibo, etu problem hoi jai na. Etu khan parise koile tu etu apni khan bi enjoy enjoy mon para olai kena humanitarian basis para kile man employ kori kena thaka tu khali Naga manu ekla nohoi de, non Naga bi ahe. Kile man apni khan para salary dia para etu tai chawal bi kinibo, sobji bi kinibo, medicines bi kinibo na. To etu apni khan etu salary bi sai dibi koi kena etu working class salesman especially etu khan bi ekta appeal kuribole mon ase. Aro work timing, kunba khan toh overtime work kuri de na. 8 baji, 7 baji, 9 baji tok kam kuribole de rati. To etu khan bi human rights violations khan ase. To apni khan la neighbor, apni khan la community manu khan bi affect hoi kena thakibo etu. So moi kobole mon thaka tu, last but not the least, ami khan milai kena sob Nagaland banabole koshish kuribo. Aro kinna korna, as long as we are citizens of Nagaland, you are also the sons and daughters of Nagaland. To ILP dala ase kona ami khan Nagaland ke biya pabole bi nokoribi. Implementation kuribole bi iman easy nohoi na. Government ke to respect kura ase. Hoile bi ILP dala ase kona etu Naga man ke bi biya pai kena na. Bhal kam kuribole thaka tu etu nochharibi. Kile bhai, bhal kam kurise koile tu blessing tu apna leadership te bi ahibo. Bhal kam kurise koile tu apna community te bi ahibo. Bhal kam kurise koile tu ami khan, we can make this society a better and a safer place for the younger generations to live on. So let's all contribute to work for peace. Let's all contribute to be an agent of peace. Thank you so much. Itu short speech koi di ase de. Thank you.